C'est gris noir. Je vois au fond qu'il y a un peu de noirci. Mais je pense qu'il va y avoir un orage parce qu'il est déjà à 1 km d'ici. J'espère que je vais rien avoir. Vous avez vu? Là, ici, au fond, un peu noirci. Bon, c'est pas très noir, mais bon. Parce que là, j'ai entendu 3 coups de tonnerre en 4. C'était pas en fait. MDR. En tout cas, j'ai pas vu d'éclair.